Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Раҫҫей этнографи музейӗн директорӗпе Юлия Купинӑпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем тӗрленӗ Раҫҫей фестивале тата ытти проекта ҫӗршыв шайӗнче ирттересси пирки калаҫрӗҫ. 2 метр сарлакӑш, 3 метр вӑрӑмӑш. Раҫҫейри кашни регион тӗрленӗ хӑйӗн карттине хатӗрлет. Ӑна тӗрлӗ эрешпе илемлетмелле вӗсен. Пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ҫак проект ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне кӑтартма пулӑшать. Фестивале Чӑваш Енре ирттерме палӑртни пире уйрӑмах савӑнтарать, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. 20 регион халех ҫак проекта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Этнографи тӗнчипе тӗплӗ паллашма пулӑшнӑшӑн, тӗрлӗ халӑх культурин пуянлӑхне аталантарма тӑрӑшнӑшӑн Олег Николаев Раҫҫей этнографи музейӗн директорне Юлия Купинӑна тав турӗ. Тӗл пулура «Чӑваш тӗрри», «Туй тутрисем» тата Раҫҫей этнографи музейӗн пуххинчи пӗркенчӗксем альбом-каталог кӑларасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫавӑн пекех «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн курав йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Регина Кубайкина, Борис Андреев.